Беҙҙең каналға килгән беренсе ҡотлау сәләме Ырымбур өлкәһе Ҡыҙыл Гвардия районында тыуып үҫкән Гөлсимә Муллабаева иғтибарына яңғырай. Хәйерле көн, хөрмәтле Башҡортостан 24 каналы хеҙмәткәрҙәре. Ошо көндәрҙә ҡәҙерле һеңлебеҙ Гөлсимә Ишбулат ҡыҙы Муллабаева үҙенең тыуған көнөн билдәләй. Һөйөклөбөҙҙө һеҙҙең ярҙам менән тәбрик итеп китергә теләйбеҙ, тип яҙа уның яҡындары. Беҙҙең һеңлебеҙ тыумышы менән Туҡ буйынан, Ырымбур өлкәһе Ҡыҙыл Гвардия районы Иҫке Юлдаш ауылы ҡыҙы. Фатима һәм Ишбулат Дүсәевтарҙың ишле ғаиләһендә дүртенсе бала булып донъяға килгән ул. Өфөлә юғары белем ала. Ул күп йылдар инде республиканың халыҡты социаль яҡлау өлкәһендә эшләй. Намыҫлы хеҙмәте, тырышлығы өсөн Гөлсимә Ишбулат ҡыҙын коллегалары ла хөрмәт итеп тора. Бөгөнгө көндә яҡыныбыҙ республикабыҙҙың ғаилә һәм халыҡты социаль яҡлау министрлығында уңышлы ғына эшләп йөрөй. Тәбиғәте менән егәрле, аҡыллы, сабыр, эшһөйәр һеңлебеҙгә ныҡлы һаулыҡ, аҡ бәхеттәр, оҙон ғүмер, уңыштар теләйбеҙ. Фәнил кейәү менән артабан да ҡыуаныста тигеҙ ғүмер кисерһендәр. Ҡәҙерлебеҙ, ихласлығыңа, яҡты йөҙөңә, тормошто яратыуыңа, көслө рухлы булыуыңа һоҡланабыҙ. Донъялағы бөтә яҡшылыҡты йыйған оло йөрәгең, сабыр холҡоң, бөтәбеҙгә лә хәстәрлекле булғаның өсөн сикһеҙ рәхмәтлебеҙ һиңә. Ер йөҙөндәге иң изге, яҡты теләктәр, йөрәктән сыҡҡан иң йылы һүҙҙәр яуһын үҙеңә. Йәшәү шатлығы, һөйөнөстәргә тулы бәхетле ғүмер, ҡаҡшамаҫ ныҡлы һаулыҡ теләйбеҙ. Бағлаған өмөттәрең тормошҡа ашһын, ҡәҙерлебеҙ. Изге көндә теләк еткерәбеҙ. Шатлыҡ менән үтһен ғүмерҙәр. Бәхет, һаулыҡ, уңыш юлдаш булһын, яҡын кешеләрең имендәр. Үргә атлар өсөн көсөң артһын, дәрт һәм ҡеүәт һәр саҡ өҫтәлһен. Күңелдәрҙә булған бар теләктәр ғәмәлдәргә ашһын, үтәлһен, ти Өфө ҡалаһынан Басыровтар, Ырымбур ҡалаһынан Дүсәевтар ғаиләһе. Иң изге теләктәргә барлыҡ туғандарығыҙ, яҡындарығыҙ ҙа ҡушыла. Хәҙер яңғыраясаҡ йыр ҙа фәҡәт һеҙҙең өсөн. Ҡатын-ҡыҙҙың гүзәллеге тиңһеҙ, тиңһеҙ кеүек хатта йыһанда. Гөл сәскәләр һеҙҙең өсөн, һеҙҙең өсөн йырыбыҙ. Гөл сәскәләр һеҙҙең өсөн, һеҙҙең өсөн йырыбыҙ. Йәлләмәй гүзәл заттар өсөн, наҙлы ҡараш йылы һүҙҙәрҙе, бар донъяны биҙәй ҡатын-ҡыҙҙың һөйөп баҡҡан нурлы күҙҙәре. Йәлләмәй гүзәл заттар өсөн, наҙлы ҡараш йылы һүҙҙәрҙе, бар донъяны биҙәй ҡатын-ҡыҙҙың һөйөп баҡҡан нурлы күҙҙәре. Ғаилә усағының яҡлаусыһы, һаҡлаусыһы ғәзиз балаһы. Беҙҙең менән ғүмер буйы гел йәнәшә булығыҙ. Беҙҙең менән ғүмер буйы гел йәнәшә булығыҙ. Йәлләмәй гүзәл заттар өсөн, наҙлы ҡараш йылы һүҙҙәрҙе, бар донъяны биҙәй ҡатын-ҡыҙҙың һөйөп баҡҡан нурлы күҙҙәре. Йәлләмәй гүзәл заттар өсөн, наҙлы ҡараш йылы һүҙҙәрҙе, бар донъяны биҙәй ҡатын-ҡыҙҙың һөйөп баҡҡан нурлы күҙҙәре. гүзәл заттар өсөн наҙлы ҡараш, йылы һүҙҙәрҙе. Бар донъяны биҙәй ҡатын-ҡыҙҙың һөйөп баҡҡан нурлы күҙҙәре. Йәлләмәй гүзәл заттар өсөн наҙлы ҡараш, йылы һүҙҙәрҙе. Бар донъяны биҙәй.